No niin, liha küpsed, saab kohe valmis, nii et tulge juba lähemale vaatama. Ärge grillile väga lähedale, tulge, aga sõike meetrine vahend, et see okei. Praegu on liha siin süte peal kuskil 2,5 kilo. See tähendab, et seda on päris palju ja küpsemine võtab võibolla ka lammike rohkem aega, kui te teeksite siin 3-4 liha tükki. Et see nii-öelda süsi tahab ka seda hapnikku saada. Aga kohe saavad valmis esimesed tükkid. Ja nagu ma ütlesin, selle lihaga on see, et apteekki pole vaja minna, sõeda või...